וואס טייטש די אמונה? טייטש איז אין יעדן בלבול. זיי מוזן זיין אזעלכע שווערע בלבולים. האט איינער געזאגט די בעל מתיקה מדבש זאגט ער איז געווען אין א elevator אין א מעלית און ער האט געקוועטשט ער קוועטשט דארטן אינעם elevator און ער האט אנגעהויבן צו קוועטשן קוועטשן דעם קנעפל קוועטשט קוועטשט האט אים איינער וואס איז געווען מיט אים האט אים געזאגט אז אין די דא איז די טבע פון די מעלית מען גיבט א קוועטש מען דארף ווארטן אביסל ביז ס'הייבט אן צו פארן מיט זיין צו פארן האט ער אים געזאגט איך קען אויך די מעלית און מען קוועטשט הונדערט מאל הייבט ער אויך אן צו פארן. כאילו די ווערטל אז מען קוועטשט הונדערט מאל גייט אריבער די צייט האט ער געזאגט שפעטער זאגט אזוי קוקט זאגט דער רבונו של עולם אויף מענטשן דו קענסט געבן איין קוועטש און ווארט אה דו ווילסט ארבעטן ארבעט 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 שווער דו ווילסט ארבעטן ארבעט קוועטש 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 אבער דו קענסט דאך ווארטן מוזט מאכן איין קוועטש מוזטו געבן מוזט מאכן השתדלות אבער מוזט נישט ווערן צוקוועטשט די גאנצע קאפ אין דעם רייסט דיך ליבער מינו תמים תהיה עם השם אלוקיך הערט א לשון פון חפץ חיים און דערציילן א מורא'דיגע מעשה איך מקדים זיין די חפץ חיים מגדיר תמים תהיה די די חפץ חיים ברענגט אין שם עולם אין שער שמירת השבת זאגט ער אזוי הערט די לשון וכיוון שדעת האדם מאיתו כל כך א מענטש האט א קליין דעה, מאיתו כל כך, איז אין לנו לחקור אחר הנהגתו של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, נאר וצריך האדם להתהלך עמו בתמימות ולהאמין שכל מה שהוא עושה יהיה הכל לטובה, כי מפי עליון לא תצא הרעות, ואז בוודאי יזכה לראות בסוף באלה הדברים גופא שיהכל רק רב טוב וחסד, עס זוכה זיין צו זען אין די זאכן רב טוב וחסד, מ'האט שוין בגמרא במס' דרבי עקיבא אז ער האט שפעטער געזען ווי ס'איז אלץ געווען לטובה, יא די לעכטל איז פארלאשן אלץ איז געווען לטובה. מען דערציילט נאך אז ס'איז געווען אמאל דארטן עפעס א טשולנט דארטן און ס'איז געווען עפעס א קידוש מ'האט עפעס אריינגעגאסן עפעס נעפט אנשטאט געווען עפעס אריינגע בקיצור די עולם האט נישט געקענט עסן מ'האט נישט געקענט די טשולנט טשולנט געווען אזוי און נישט צו פארשעמען די טשולנט האט געזעצט זיך געזעצט אויפגעגעסן די גאנצע טשולנט, קיינער האט נישט געגעסן ער האט געגעסן די גאנצע טשולנט, ווער עס קען נישט עסן אינמיטן וואך קען עסן א טשולנט אזוי דאס אויך, נישט צו פארשעמען די טשולנט, ביי אונז ביי אונז אין דאגה איך בעט נישט היינט ענדיגן די גאנצע טאפ טשולנט, אבער נישט פארשעמען דער וואס האט געגעסן די טשולנט, דער וואס האט געמאכט די טשולנט, פעלט פעפער, פעלט זאלץ, פעלט אהין פעלט אהער, נעמט אביסל די לימען, דער האט מורא געהאט צו פארשעמען די טשולנט. און ווי איז בכלל שטייט די משנה זאגט כל האוכל האוכל אדם שבת לרפואה כל המשכין שותה אדם לרפואה בשבת משנה אין שבת די פשוטע פשט אז מען טאר דאך נישט נעמען קיין רפואה אין שבת אבער דרך מאכל מעג מען יא דרך מאכל מעג מען זאגט די בעל התניא כל האוכל האוכל אדם לרפואה בשבת אלע מאכלים וואס ער עסט א איד עסט שבת ברענגט אים א רפואה שלימה יעדע מאכל וואס ער עסט ברענגט אים א רפואה שלימה. מען דערציילט נאך עפעס ביי רבי שלומ'קע זווילער אין מירון איז געווען ס'איז געווען עפעס א פרייטאג לג בעומר געווען נאך דעם שבת עפעס איז דארטן פארגעגאנגען עפעס מיטן פלאטע עפעס עפעס האט נישט געטויגט דארטן וואס די פלאטע איז נישט געווען בקיצור איז דער טשולנט איז אויך געווען אזוי ווי מען רופט עס נישט מיט אלעמען ס'האט עפעס די עולם האט עפעס אפגעצויגן פון דעם טשולנט האט רבי שלומ'קע צוגעזאגט אז ווער ס'וועט עסן פון דעם טשולנט וועט האבן א רפואה און זיי זאגן מען האט געדארפט איבערזעצן די טשולנט אפאר מאל מיט וואסער ווייל די עולם האט זיך אנגעהויבן צו רייסן אויף דעם צו נעמען יא, שבת, דער שבת קודש בכלל ובפרט, די גמרא זאגט, די וואך שטייט על פי שניים עדים או שלושה עדים שטייט צוויי מאל, על פי שניים עדים או שלושה עדים יומת המת אין די פרשה, שפעטער שטייט אין סוף פרשה על פי שני עדים או שלושה עדים יקום דבר. ווי דער אור לשמים ברענגט, ער ברענגט פון רבי'ן פון לובלין, אז ער האט געהערט פון רבי'ן פון לובלין, אז די גמרא זאגט דאך כל האומר ויכולו נעשה שותף לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית, ווערט א שותף. האט רבי פון לובלין געפרעגט, מה בצע בשותפותו, הלא השם אלוקינו השם אחד, דער רבונו של עולם איז אחד, וואס הייסט ביסט א שותף, מיט וואס ביסטו א שותף? דער רבונו של עולם איז השם אחד, ער פירט, ער מאכט אלעס, וואס הייסט דאס נעשה שותף? האט דער רבי פון לובלין געזאגט, אז די ווארט איז עד שדיבורו יקיים השם יתברך, וואס דו בעטסט וועט די אייבישטער ענטפערן, מיט דעם ביסטו א שותף, א שותף, מען מוז פאלגן וואס א שותף זאגט דארף מען פאלגן, יא? איז די נעשה שותף איז די טייטש אז דער רבונו של עולם וועט פאלגן וואס דו בעטסט, דאס הייסט נעשה שותף, אז דער רבונו של עולם וועט מקיים זיין. טייטש די אור לשמים אז דאס טייטש ויכולו דאס איז דאך עדות. ויכולו איז דאך א עדות א יצר ברא ועשה הכל, איז על פי שניים עדים או שלושה עדים, זאגט ער בציבור זאגט מען דריי מאל ויכולו, צוויי מאל אין בית מדרש און איין מאל אויפן כוס, און אפילו איינער וואס דאווענט ביחידות זאגט אויך צוויי מאל ויכולו. אפילו איינער וואס דאווענט ביי יחיד זאגט ער איינמאל ביים דאווענען איינמאל אויפן כוס, ועל פי שניים עדים או שלושה עדים יקום דבר איז וואס דו זאגסט וועט דער אייבערשטער מאכן. על כל פנים, וויסן וואס א כח וואס א כח ס'איז וואס א כח ס'איז אין שבת זאגן אז אז דער רבי ר' שלומ'קע זוויהלער דער זיידע פונעם רעבן האט האט געזאגט א האט געזאגט א ער איז געווען מרגלא בפימא האט ער געזאגט ר' אלי' רוט דער איז געווען מרגלא בפימא פון ר' שלומ'קע זוויהלער אז פאר קידוש קען יעדע איד אלץ אויספועלן פארוואס ווייל כל האומר ויכילי נעשה שותף לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית, א שותף האט א דיין אלץ, אפילו א שותף 1% אין א ריזיגע בנין, דער באלעבאס טאר נישט פארקויפן אן אים, א שותף האט א דיין אלץ, האט ער געזאגט אז פאר קידוש קען יעדע איד אלץ אויספועלן. און ווי מיר האבן גערעדט אז דער קידוש איז דאך די עדות לבריאת העולם, דעם אמונה ווי ס'שטייט די וואכעדיגע סדרה, תמים תהיה עם ה' אלוקיך, וואס הייסט עס אמונה? רש י זאגט תמים תהיה עם ה' אלוקיך התהלך עמו בתמימות ותצפה לו ולא תחקור אחר העתידות אלא כל מה שיבוא אליך קבל בתמימות ואז תהיה עמו ולחלקו. ווער ס'האט געהערט דעם לשון רש י, רש י דאפלט זיך דא. זאגן די אלטע סקווערע רבי פלעגט זאגן אז רשי בדרך כלל מקצר דא האט ער זיך געדאפלט, פארוואס? ווייל צו וויסן אז דאס איז די יסוד פון א אידן דארף מען האלטן אין איין חזר'ן, פארוואס האט רשי איבערגעחזר'ט התהלך עמו בתמימות ותצפה לו ולא תחקור אחר העתידות אלא כל מה שיבוא אליך קבל בתמימות ואז תהיה עמו לחלק, די תמימות, די מהרשא זאגט אין מכות כג, די גמרא זאגט דארטן דרש רב שמלאי שלוש מאות שש מאות ושלוש עשרה מצוות נאמרו לו למשה. תריג, תריג מצוות. זאגט די גמרא שלוש מאות ושישים וחמש לאווין איז כמנין ימות החמה. ורמח אתין, זאגט די גמרא איז כנגד איבריו של אדם. די שס"ה לאווין איז כנגד ימות החמה, מנין ימות החמה, און די רמח אתין איז כמנין איבריו של אדם. זאגט די מהרשא, ס'איז דארטן א לאנגע מהרשא, מהרשא דארטן דיבור המתחיל תריג, גאר א לאנגע מהרשא אבער ביים סוף שניידט ער דארטן ש. ער זאגט אזוי, זאלסט וויסן, די גמרא זאגט אז רמח אתין איז קעגן רמח איברים. מיט א וואס איז די חשובסטע אבר ביי די מענטשן? וואס אן דעם איז דער אייבישטער אפהיטן, אז דאס גייט ער געגאנגען אלעס, די הארץ, עס איז נישטא קיין הארץ איז דער אייבישטער אפהיטן, א דום לב איז, זאגט ער וואס איז קעגן דעם די מצוה, קעגן דעם איז דער אנכי השם אלוקיך, ווייל די אמונה דאס איז די חיות און די שורש פון אלע מצוות און אלץ, זאגט די מהרשא, אנכי דער התהלך עמו בתמימות, דאס איז די שורש די אמונה וואס פון דעם לעבט אלע מצוות, פונקט ווי פון די הארץ לעבט אלע איברים. שפעטער איז ער מסיים, אינטערעסאנט אז די גמרא זאגט דאך אז די שס"ה לאווין קעגן די ימות החמה, טא וואס איז די שארפסטע לאו? לא יהיה לך אלהים אחרים, לא יהיה לך אלהים אחרים דאס איז קעגן יום הכיפורים זאגט ער, קעגן ימות החמה קעגן, על כל פנים זאגט די מהרש"א אז דאס איז דער די הארץ פון אלעס, די הארץ פון אלעס איז דער אמונה, דער ספר קנה אברהם, אלטע ספר זאגט ער אז דאס טייטש אשת חיל מי ימצא. וויאזוי אשת חיל מיינט דאך די תורה, וויאזוי קען איך מקיים זיין אלע מצוות התורה, ווייל די תשובה איז, בטח בו לב בעלו, די לב דאס איז די אמונה, ממילא ושלל לא יחסר, וועט שוין אלע איבער אלע מצוות נישט קענען מקיים זיין. אז דאס איז די שורש ווי די בעל הטורים זאגט די וואך, תמים תהיה עם ה' אלוקיך זאגט דער בעל הטורים, תוו גדולה, תמים תהיה איז דא א גרויסע תוו, פארוואס זאגט די בעל הטורים תוו גדולה, ווייל שאם תלך בתמימות, איז כאילו קיימת מאלף עד תיו. נאר דאס גיין מיט תמימות איז כאילו איז מקיים געווען די גאנצע תורה מאלף עד תיו זאגט די בעל הטורים. דער אמונה פון א אידן אין יעדן אינזיכט אין יעדן מצב. ס'איז געווען א איד האט ער געהייסן ר' נפתלי בנימין עקשטיין. ער האט געלערנט ביים קדושת ציון אין די ישיבה פארן קריג. ביים קדושת ציון. האט ער דערציילט אז ער איז געווען סוף זמן און האט אפגעזעגנט דער קדושת ציון האט אים אפגעזעגנט. די קדושת ציון האט אים האט אים געזעגנט, האט אים די קדושת ציון געזאגט דעם ווארט, האט אים געזאגט אז א איד זאגט יעדן אינדערפרי וירסתיך לי באמונה, וירסתיך לי באמונה וידעת את השם, זאגט ער וואס הייסט וירסתיך? האט ער געזאגט דער רבונו של עולם האט מקדש געווען כנסת ישראל כלה קריאה בנעימה, האט ער געגעבן כסף קידושין, וואס איז געווען כתר קידושין? ביזת מצרים, ביזת הים. צום אלעם האט ער געגעבן אויך א טבעת, א טייערע טבעת וואס אין ערוך לה. וואס איז די טבעת? וירסתיך לי באמונה. האט ער געגעבן די טבעת פון אמונה. וואס דאס אז די מענטש האט דאס איז ער דער גליקליכסטער, דער תמים תהיה דאס איז דער גליקליכסטער. האט ער אים געזאגט אזוי, א כלה קריגט א טבעת קידושין, איז אפילו זי קען עס לייגן אין שאפע, זי קען ליגן אין שאפע, אפילו זי לייגט עס אוועק אין שאפע. איז ווען זי וויל נעמט זי עס ארויס און זי טוט זיך אן מיט דעם. ווען זי וויל נעמט זי עס ארויס און טוט עס אן. זאגט ער די זעלבע זאך זאלסטו וויסן, דער טבעת וואס ס'ליגט ביי יעדן אידן, זאגט דער חובת הלבבות, איז באהאלטן דער טבעת אמונה. יעדע איד, אפילו ווען דאס איז אין שאפע, ווייסט הייסט אין שאפע דער טבעת? ווען א מענטש איז טרוד און מבולבל, און מבולבל און טרוד, קענסט אז דו ווילסט קענסטו עס ארויסנעמען, דו האסט די טבעת דא באהאלטן, דא דא. דא איז באהאלטן אין הארץ איז באהאלטן די טבעת, די אמונה, נעם קענסט ארויסנעמען, ווי אזוי נעם איך עס ארויס? זאגט ער, זאגט ער אים, מיט דעם וואס דו העסט רעדן פון השגחה פרטית, עס איז משנה זיין השגחה, אני לבד עושה ועושה יעשה לך מעשים, ממילא וועט זיך געבן א וועק אויף די טבעת, אזוי נעמסטו ארויס דעם טבעת און דו ווערסט א מאמין. ברענגט אים א אינטערעסאנטע לשון, ברענגט ער אים אז די עבודת ישראל האט ער אים געזאגט, זאגט אין פרשת ואתחנן אז א לעכטל פארלעשט זיך, עפעס גאר א אינטערעסאנטע זאך זאגט די קאזשניצער מגיד, אז ווען א לעכטל פארלעשט זיך און ס'גייט ארויס א פתילת העשן הייסט עס, ס'גייט ארויס א רויעך, אויב דער רויעך באגעגנט זיך דא מיט א פייער אויבן, גיבט זיך א צינד אן די לעכטל, די פארלאשענע לעכטל אונטן. וועלעם ווייסט פון דעם? כ'דארף פארליינען דעם לשון פון עבודת ישראל, למשל, אזוי זאגט דער עבודת ישראל, למשל כמו הנר הנכבה, האט זיך פארלאשן א לעכטל, ויעל עשנו, דער רויעך גייט ארויף אל אש אשר תוקד בנר אחר מלמעלה, ס'גייט ארויף א רויעך צו א פייער, העכער דעם איז דא א פייער, הנה נודע שעל ידי פתילת העשן נאחז אור האש למטה, ווייל ס'כאפט די פתילת העשן גיבט עס א צינד אן דעם פייער אונטן. האט ער אים געוואלט זאגן אז וויסן אפילו אז ס'איז פארלאשן, ער זעט ער יעצט מבולבל, ער איז פארלאשן, ס'קען זיך אנצינדן. ס'קען זיך אנצינדן אז דו האסט אנהייבן צו זאגן לבדו וואס איז ווער ס'איז אז גיבסט א נעם ארויס דעם טבעת. דאס איז צו געדענקען וירסתך לי באמונה האט יעדע איד זאגט דער חובת הלבבות אין הקדמה האט באהאלטן אין זיך אמונה. דאס דארף אין די גרעסטן בלבול נעם עס ארויס. דער רבי נפתלי עקשטיין האט געזאגט איך האב נישט געוויסט וואס ער וויל פון מיין לעבן צו מיט דעם געזעגנט מען א בחור סוף זמן יא? מיט דעם די ווארט? ווען ס'איז דא הוראות איז שוין זאגט פאר בין הזמנים ניין? האט ער מיר געזאגט דעם ווארט וירסתך לי באמונה. ער איז אהיימגעפארן ס'האט אויסגעבראכן די קריג. און ער זאגט ער איז אריבער וואס מען קען מתאר זיין וואס איז אריבער ביים קריג, זאגט נאר די ווארט האט אים געהאלטן, דו ביסט וירסתך לי באמונה אין יעדן בלבול אין יעדן טרדה זאלסט וויסן זיי באהאלטן די טבעת אמונה, און וואס דאס רעדן פון אמונה, רעד, רעד, הייב אן צו רעדן, און זאל איך ווען וועט עס געבן א גיי ארויס, וירסתך לי באמונה.